Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selâm aleyküm, ürmetli cemaat. Elbette ki, bizler bilemiz ki, bu İslâm dünyasında yaqın vaqıtlarda, işte bugün Muharrem ayınıñ ekinci künüdir, işte İslâm dünyasınıñ qayd etip kelgeni ve İslâm dünyası içün, musulmanlar içün qıymetli sayılğan aylardan bir danesine adım, qadam bastıq. Elbette ki, Muharrem ayı, Bu hicriy yılnıñ birinci ayıdır ve tünevin, dün, musulmanlar içün hicriy yañı yılnıñ başlanğıcı olğandır. Nasıl ki milâdiy aylarda, işte, kommunist devrinden de adet olup qalğan, şimdiki vaqıtlarda da bazıları bunı qutlap keleler. İşte 31 dekabr ve bir yanvar nasıl ki olar içün qıymetli ise, elbette ki, musulman dünyası içün, musulmanlar içün, İslâm yolundan ketken insanlar içün, Quran yolunı tutqan insanlar içün, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan ketmeye tırışqan insanlar içün qıymetli künlerden bir danesi de işte bu Muharrem ayı ve Muharremniñ birinci künüdir. Ebet, bugün artıq ekinci künüdir, tünevin bu hicriy yañı yıl keldi, birinci kün oldı, Muharrem ayı kirdi ve böylece bir yıl, bir sene pitken ola. Elbette ki, bundan da insannıñ, musulmannıñ, aqıllı bir musulmannıñ çıqaracaq bir neticeleri vardır. Sizge bir misal ketirsem, meselâ, işte bir firma var, ya da bir zavod var, ya da işte bir, bir şeylerni işlep çıqarğan bir işhanesi bar. Meselâ, işte o iş yeriniñ bir yıllıq müddeti ya da kvartalı pitkenden soñ, meselâ, bizler bugünde-bugün bu biznesmenlerni alsaq ya da işte alış-verişnen oğraşqan ve bugünki Ukraina devletine işte vesiqalar tapşırıp, otçöt tapşırğan insanlarnı misal alsaq, olar er bir kvartalda, yani üç ayda bir, bir otçöt tapşıralar. İşte böyle-böyle şeyler yaptım, böyle-böyle bir qazançım var, böyle-böyle şeylerni men işte devletke töledim, Mına çekleri elimde dep bir netice yapmaqtadır. Ve er bir zavod, er bir fabrika, er bir işhanesi yıl soñunda bir yekün çeke. Ve baqa, meselâ, maşina çıqarğan bir zavod olsa, ya da urba çıqarğan bir fabrika olsa, işte bu yıl içerisinde bizler ne qadar Urba çıqardıq, ne qadar maşina çıqardıq, olardan ne qadarını sattıq, olardan ne qadarı bizim skladlarda daa qaldı, ne qadarı brak olıp arqağa qaytıp keldi, ne qadarını qaysı memleketlerge sattıq, insanların vaziyeti nasıl, maşinanı alıp olalarmı, alıp olmaylarmı? Ekonomik vaziyetleri nasıl, iqtisadiy vaziyetleri nasıl? Kelecek seneye bizler nasıl maşina çıqarmaq kerekmiz, insanların istekleri nedir? Ve qaç sayıda, ne qadar çıqarmaq kerekmiz, ne qadarını çıqarıp da ne qadarını satacağımız dep, elbette ki, bir ciddiy degenimiz, yani seryoznıy bir firma, seryoznıy bir zavod, fabrika öyle bir yekün çekmektedir. Ve bizim qazancımız ne oldı, bizim zararımız ne oldı, bizim kârımız ne oldı dep, öz-özüne böyle sualler bermektedir. Ve elbette ki, bu kelecekte daa qıymetli, daa güzel, daa yahşı ve insannıñ, o zavodnıñ, fabrikanıñ kârına olacaq işlevni yapmaq içün güzel bir yekündir. Yani insan, o zavod, o fabrika, o iş yeri öz-özüni bir esaptan keçire, bir otçöt tapşıra. Direktor toplap, İşte, er bir kabinetniñ başında oturğan insannı toplap, sen ne yaptıñ, sen ne yaptıñ, sen ne yaptıñ, otçöt ver, dey. Elbette ki, bir musulman insanına, musulman kişisine İslâm boyunca ketken, musulmanca yaşağan, Qurannı özüne yarıq tutqan, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni özüne misal alğan insan da, işte bu yıl pitti, keçken, yani hicriy 1433-nci yıl pitti. Artıq tünevinden başlap 1434 dördünci yıl başlandı, hicriy taqvimge köre. Ve er bir er bir insanğa yaraşqan şey odır ki, bu 1433-nci yıl içerisinde men neler yaptım? Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde aytqanı kibi, Hasibu enfusuhum qable en tuhasib, yani, büyük esapqa çekilmezden evel öz-özüñizni, öz nefsiñizni, öz amelleriñizni, yapqan etkenleriñizni bir esaptan keçiriñiz, dey Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem. Bu esap-kitap insannıñ daa güzel, daa kârlı, daa yahşı yaşaması içün bir fırsattır. Yani baqar, der ki, ben bu yıl içerisinde bunları, bunları yaptım. Bunları, bunları ise yapıp olamadım, vaqtım yetmedi, hasta oldım ya da başqa bir sebepler. İşte, öz insan öz-özüni bir nefis muhasebesi degenimiz, amellerniñ muhasebesini yapıp, buhgalteriyasını yapıp, böylece kelecek yılda Allah Taalânıñ maña bergen bu bir yılını, 12 ayını, 24 saatini nasıl daa faydalı keçirecem dep bir oylavğa kirmek kerektir. Ve bizler şuna inanamız ki, insan bir şeyni özüne dert etse, Allah Teala onıñ neticesini bermektedir. İşte o şeylerni dert edinmek kerektir ki, neticesi olsun. Ve elbette ki, Allah Taalânıñ bizlerge vergen bu vaqtı, bu saatı, bu sağlığı, bu selâmetligi ömür boyu devam etecek degildir. Quran-ı Kerimde bizlerge Küllü nefsin zâiqatul mevt dep aytıla. Yani er nefis ölümni tadacaqtır. Nasıl ki bir almanı, bir ötmekni Bir peynirni, bir kolbasanı alıp da tadamız, işte acıdır, tatlıdır, tuzludır dep ya da tuzsuzdır dep bir netice çıqaramız. İşte er bir insan da ölümni nasıl ki almanı tatqanı kibi onı da tadacaqtır. Allah Teala bizim ruhumıznı bedenimizden çekip alacaqtır. Kimniñ bu bedenden Ruh çekilişi qolay olacaq. Amelleri güzel olğan, insanlarğa fayda ketirgen, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolunı tutqan, Quran yolunı tutqan, Allah yolunı tutqan insanlarnıñ ruhu bedeninden qolayca ayırılır. Nasıl ki bir qılnı yağdan çıqaralar qolayca, maylı-maylı çıqıp kete. Amma bazı ruhlar çekişip çıqacaqtır. Elbette ki, Allah Teala bizlerge ruhumıznıñ bedeninden çıqarılışını aynı bu qılnıñ yağdan çıqarılğanı kibi olmasını nasip etsin dep dua etemiz. Elbette ki, bu aylar işte böyle bir, bu ay böyle muhasebe etme, yani yılnıñ neticesini, yılnıñ yekünini çekme vaqıtlarıdır. Ve er bir insan keçken yılda yapıp olamadığım şeylerni, inşallah, bu yılda yapacağım dep, o şeylernen dertlenmek kerektir. Ve daa Allah bilir, kelecek yılğa kene bu künlerge sav-selâme yetip kelecegimizni de kimse bilmey. Allah Taalâdan ğayrı. Biz er şeyge Allahu alim deymiz. Allah bilmektedir o şeyni. Allah bizlerni bu yerge yolladı, imtihan etmek içün bu dünyağa yolladı ve kene qaytacağımız yer Allahtır. Bu mevzuda dinimizde, yani birisi vefat etkeni vaqıt bizler neler deymiz, yani ayette aytılğanı kibi, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani bizler Allahtan keldik, kene qaytışımız Allahqadır. Başqa bir qapı yoqtır. Ve bu ömür, işte Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem öz hadisinde aytqanı kibi, insan bir yolcu kibidir ve terek tübünde on-on beş daqqa nefes almaq içün, raatlamaq içün, terini silmek içün, suv içmek içün toqtalğan yolcuğa oşay. İşte o on-on beş daqqa içerisinde bizler imtihan olamız. Ve ondan soñ, elbette ki, qaytışımız kene Allahu Taalâğa olacaqtır. İşte, Muharrem ayı degenimizde, Muharrem ayınıñ İslâm tarihinde, elbette ki, müim yeri vardır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daa Ramazan orazası emir etilmegeni vaqıtta Muharrem ayında çoq oraza tutar eken. Amma Ramazan orazası farz etilgenden soñ bu Muharrem ayınıñ orazasını serbest bıraqqan, yani istegen tutar, istegen tutmaz. Amma kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tutmağa da devam etkendir ve bizler içün, elbette ki, tutsaq, savap olacaqtır, sünnetni yerine ketirgen olacaqmız. Aslında Muharrem sözü haram kökünden kelmektedir, tamırından kelmektedir. Bu ay daa İslâm kelmezden evvel Muharrem ayı qıymetli edi. O vaqıtta daa cailiye devrinde yaşağan insanlar, araplar, o vaqıtlarda cenkleşmeni, sporlaşmanı ve böyle şeylerni bıraqqan ekenler. Bu aynı qıymetli sayğanlar. Ve Hazreti Ayşe anamız bu mevzuda şunı dey ki, Muharrem ayında Kâbeyi, Kâbeniñ örtüsi de deñişir eken. Yani yıl pite, yañı yıl başlay, Kâbeniñ o qara örtüsi o aylarda, bu Muharrem ayda deñişir eken. Yani cailiye devrinde de bu aynıñ qıymeti bar. Ve Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem Medinege köçip barğandan soñ, baqa ki, o yerdeki eudiler Aşır kününde, yani bu Muharrem ayınıñ onuncı kününde oraza tutalar. Ve Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem meraqlana, bu nedayın oraza? Bu tutqan onuncı Muharrem ayınıñ onuncı kününde tutqan orazañıznıñ manası nedir? Ve o yerdeki yeudiler añlata, deyler ki, bu vaqıtta, yani Aşır kününde, Muharrem ayınıñ onuncı kününde Musa aleyhisselâm faraonnıñ lânetinden, işte faraonnıñ zulmundan qurtulğandır, dey. O vaqıtta, dey, Peyğamberim Musa aleyhisselâm deñizni yarıp, ebir tarafqa keçkendir ve faraon özü da ve onıñ ordusı da, peşinden ketken adamlar da suv içinde boğulıp ketkenler. Yani bu bizim bir pobedamız kibi bir kündir, böyle qıymetli bir kün. Onıñ içün bizler oraza tutamız degendir. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buña qarşılıq degen ki, sizler oraza tutasıñız, amma Musa aleyhisselâm bizlerge sizlerden daa yaqındır. Bu, bizim, bizim içün onıñ, bizim dinimizde, İslâmda, onıñ yeriniñ apayrı bir yeri vardır, qıymeti daa büyüktir. Bizim onıñ neyin peşinde olğanını daa yahşı bilemiz ve onıñ içün oraza tutmaq bizge daa lâyıqtır, degendir Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir ihtarı da vardır, degendir ki, Kim bir qavimge oşasa, o, olardandır. Ve onı, işte bu hadiske uyğun olıp, o bir kün degil de, ek kün oraza tutqandır. Eudiler kibi bir kün degil de, ek kün. Onı bizlerge tevsiye etkeni vaqıt, işte, ya doquzıncı ve onuncı Muharrem künü, ya da onuncı ve on birinci kün oraza tutuñız dep bizlerge tevsiye etkendir. Ve elbette ki, musulmanğa yaraşqan şey odur, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan ketmek. Bu areket, elbette ki, er bir musulmannıñ borcudır ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ havuzı olğan Kevserden su içe bilmek içün, onıñ şefaatına nail olmaq içün yapılacaq eñ güzel areketlerden bir danesidir. Ondan da ğayrı, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Muharrem ayı aqqında degendir ki, bu Allahnıñ ayıdır. Elbette ki, belkim, insanlarnıñ başında bir sual peyda olur, Nasıl öyle, Peyğamberin ayı, Allahu Tealânıñ ayı olamı, vaqtı olamı, saatı olamı, öyle bir şey varmı? Yoq, o manada degil. Bundaki mana başqadır, Peyğamberimizlerge, yani bizden evvel kelgen, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden evvel kelgen peyğamberlerge bu aşır kününde, bu Muharrem ayında güzel bir şeyler berilgendir. Yani on peyğamberine on tane ikramı olğandır Allah Taalânıñ. Ve olarnı sırasınen bir baqayıq. Ve daa da ğayrı, yani bu on gece aqqında Fecr suresiniñ ekinci ayeti Ve leyalil aşr dep aytılmaqtadır. Yani Allah Teala on künge ant olsun, yemin olsun dep aytmaqtadır. Yani bu on künniñ qıymetini çizmek içün, köstermek içün. Bu on tane olıp keçken vaqia bizlerge rivayetlernen kelgendir, bizler de olarnı sırasınen baqayıq. Birincisi, işte, Allah Teala Hazreti Musa aleyhisselâmğa Aşır kününde bir mücize ihsan etmiş, deñizni yarıp, faraon ile ordusını suvların içine kömgendir. Bu Musa aleyhisselâmnen alâqalı bir şeydir. Ondan soñ ekincisi, Hazreti Nuh aleyhisselâm, yani, elbette ki, dünyanıñ, insanlarnıñ ekinci babası dep sayılğan, büyük suv kelgenden soñ, er kes boğulğandan soñ, işte, parmaq qadar sayılacaq insanlar qalğandır. İşte, Nuh aleyhisselâm da olarnıñ başlarındaydı. İşte, Nuh aleyhisselâm da gemisi Cudi dağınıñ üzerine Aşır kününde demirlemiştir, dep buyurılmaqta. Yani, suv pitti, artıq suv yavaş-yavaş çekilmeye başladı, topraq onı emmeye başladı, özüne içine almağa başladı ve o künü, işte, Nuh aleyhisselâmnıñ yapqan gemisi, Dağnıñ töpesinde artıq yakor deymiz, işte demirlegen, yakorini atqan o vaqıt. Artıq suvler, suvlar çekilmeye başlağan ve Allahqa isyan etken insanlar o suvnıñ içinde boğulıp ketkenlerdir. Ancaq sayılı Peyğamberimizniñ, işte Nuh aleyhisselamnıñ peşinden ketken insanlar geminiñ içinde sav-selâmet qalğanlar. Ondan soñ Hazreti Yunus aleyhisselâm balığın qarnından Aşır kününde qurtulğandır. Rivayetlerde de böyle keçmektedir. Yani Yunus aleyhisselâm diye bir peyğamberimiz var edi. Zaten bizim aramızda da, tatarlar arasında, müslüman dünya arasında da işte Yunus, Yusuf degen adlar vardır. Bularnıñ epsiniñ Çıqış noqtaları, elbette ki, peyğamberlerniñ adları, ya da sahabilerniñ adları, ya da islâm dünyasında qahraman yigit dep sayılğan insanlarnıñ adını qoyıp, böylece olarnıñ adları ömür boyu bizlernen beraber devam etmesi içün qoyulmaqtadır, güzel bir iştir. Ondan soñ dördüncisi, Hazreti Adem aleyhisselâmın tevbesi Aşır kününde qabul etilgendir, dep buyurılmaqta. Beşincisi, Hazreti Yusuf qardaşlarınıñ atqan quyusından Aşır kününde çıqarılğandır. Kene bu mevzuda, elbette ki, Quran-ı Kerimde Yusuf aleyhisselâmnıñ qıssası, ikâyesi bizlerge añlatılmaqtadır. İşte, onıñ qardaşları onı qısqanıp, Quyuya atalar ve o künde, işte Aşır kününde Allah Teala Yusuf aleyhisselâmnı o quyudan çıqara. Ondan soñ Hazreti İsa aleyhisselâm o kün dünyaya gelmiş ve o kün semaya yükselmiştir. Kene rivayetlerge köre, bu Hazreti İsanen olıp keçken vaqialar, onıñ böyle normal bir insan, yani standart bir insannıñ doğğanı kibi doğmaması, Allah ol demesinen olması, dünyağa kelmesi ve, elbette ki, kene Allahnıñ yanına çekilmesi bu künde kerçekleşkendir. Ondan soñ Hazreti Davud aleyhisselâmnıñ tevbesi kene bu künü qabul edilmiştir. Hazreti İbrahim aleyhisselâmnıñ oğlu Hazreti İsmail o kün doğmuştır. Hazreti Yaqup aleyhisselâm oğlu Hazreti Yunus, Yusuf hasretinen dolayı qapanğan közleri o künde, yani Aşır kününde açılğandır. Ve soñuncısı, Hazreti Eyyup aleyhisselâm hastalığından bu kün, yani Aşır kününde şifağa qavuşqandır. Elbette, bilgeniñiz kibi, endi bu misallerden soñra Aşır kününiñ ve Muharrem ayınıñ ap-ayrı bir qıymeti vardır İslâm dünyasında ve musulmanğa yaraşqan, yani böyle bayram künlerinde, güzel bir künlerinde başqa din mensuplarına baqqanımızda ya da ateistlerge, başqa insanlarğa baqqanımızda, olar 100 gramm yandırmaq içün manaçıqlar qıdırmaqtadır. Amma musulmanğa yaraşqan şey nedir? Cemaatnen beraber olmaq, ibadet etmek, Quran oqumaq, hadis oqumaq, tesbihat yapmaq, Allahu Ekber demektir. Yani bu bizlerge fayda verecek meyvalardır. İnşallah Alla Teala bizlerge bergen ömrüni, şu qısqa vaqıtnı Oğa lâyıq, Onı razı etecek, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ razı etecek bir şekilde yaşama epimizge nasip etsin. Ve soñ nefesimizde buyurıñız, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep kelime-i şeadetni ketirip, şu fani dünyağa közlerimizni yummağa bizlerge nasip etsin.